ሰላም ብያለሁ ውድ ተማሪዎች ሀብታሙ ለገሰ ነኝ። በዚህ ኢኮኖሚክስ ኤንድ ማቴማቲክስ በሀብታሙ በተሰኘው የዩቲዩብ ቻናል ላይ የተለያዩ ሌክቸር ቪዲዮዎችን አፕሎድ እያደረኩላችሁ እንደሆነ ይታወቃል። ዛሬም እንግዲህ ኢኮኖሜቲክስ ቻፕተር 3 መልቲፕል ሊኒየር ሪግሬሽን ሞዴል ይዤ መጥቻለሁ። እንግዲህ ብዙ ተማሪዎች ከዚህ በፊት ቻፕተር 1 እና ቻፕተር 2 ሰርችላችሁ ነበር ኢኮኖሜቲክስ። ቻፕተር 3 እና 4 እንድቀጥልላችሁ ጠይቃችሁኝ ነበረ። ስለዚህ በዛው መሰረት መልቲፕል ሊኒየር ሪግሬሽን ሞዴል የመጀመሪያውን ክፍል ይዤ መጥቻለሁ ማለት ነው። ከእናንተ የምጠብቃቸው ነገሮች አሉ። እንግዲህ እኔ ካለኝ ሰዓት ላይ የተወሰነውን ቀንሼ እነዚህ ሌክቸር ቪዲዮዎች እየሰራሁላችሁ ነው። እናንተ ደግሞ እየተመቻችሁ ከሆነ ሌክቸር ቪዲዮቹ ላይክ በማድረግ እንዲሁም ደግሞ ከእናንተ በተጨማሪ አብዛኛው ተማሪ ይሄንን ቻናል ያገኘ አይመስለኝም። የታዩትም ቪዲዮዎች በዛ ሌቭል ስላልመሰሉኝ ሊንኩን ሼር ብታደርጉ ከስር ዲስክሪፕሽን ላይ ያስቀምጥላችኋለሁ። እስካሁን ድረስ የነበሩትን ፓርቶች ወደ 18 ፓርት ይመስለኛል አጠቃላይ ቻፕተር 1 እና ቻፕተር 2 የሰራሁት። ይሄ ቻፕተር 3 ነው። ሁሉንም ሊንኮች ዲስክሪፕሽን ላይ ያስቀምጥላችኋለሁ። ሊንኩን በፌስቡክ በቴሌግራም እንዲሁም በሌሎች ሶሻል ሚዲያ ፕላትፎርሞች ሼር እንድታደርጉ ጠይቃችኋለሁ ማለት ነው። ብዙ ተማሪዎች ጋር ቢደርስ እና ቢጠቀሙበት ደስ ስለሚለኝ። እንዲሁም ደግሞ እስካሁን ድረስ ሰብስክራይብ ሳታደርጉ እያያችሁ ያላችሁ ተማሪዎች ሰብስክራይብ ብታደርጉ ቻናሉን ሰፖርት ማድረግ ትችላላችሁ ማለት ነው። ብዙ ጊዜ ዩቲዩብ ላይ እንግዲህ ምን አይነት ቪዲዮዎች እንደሚለቀቁ እናውቃለን። እንደዚህ አይነት ቻናሎችን ደግሞ ይሄን ብቻ ሳይሆን ሌሎችም ካሉ እንድታበረታቱ ሪኮመንድ አደርጋችኋለሁ ማለት ነው። ስለዚህ ዛሬ የምናየው ቻፕተር 3 ኢኮኖሜቲክስ ቻፕተር 3 መልቲፕል ሊኒየር ሪግሬሽን ሞዴል ነው። እንግዲህ ይሄ የመጀመሪያው ፓርት ነው። እዚህኛው ፓርት ላይ በጣም ረዘም ያለ ቪዲዮ አናደርገውም፣ በአጭሩ ነው የምናየው። ቀጣይ ሁለተኛው ፓርት ወዲያውኑ ነው መለቀላችሁ። ሁለተኛው ፓርት ላይ ኤስቲሜሽን ኦይል ኤስቲሜሽን እናያለን ማለት ነው። ዘ ኬዝ ኦፍ መልቲፕል ሊኒየር ሪግሬሽን ሞዴል። አንድ ሌላ ሪኮሜንዴሽን የሰጠ አንድ ሌላ ኮሜንት የሰጠኝ ምንድነው ፖይንተር ተጠቀም የሚል ነው። ስለዚህ እዚህ ጋር ፖይንተር የተጠቀምኩኝ አቀርብላችኋለሁ ማለት ነው። in a simple regression we study the relationship between a dependent variable and a single explanatory variable. ትዝ የሚላችሁ ከሆነ ቻፕተር 2 ላይ ሲምፕል ሊኒየር ሪግሬሽን ሞዴል አይተናል። ስለዚህ ሲምፕል ሊኒየር ሪግሬሽን ሞዴል ስናይ ምንድነው ያልነው? አንድ ዲፔንደንት ቫሪያብል አለን which is y and independent variable አለን which is x. We are going to investigate the impact of x on y or the relationship between x and y. Y is a dependent variable and x is independent variable. Y is endogenous variable and x is exogenous variable. Y is determined variable and x is determinant variable ብለን ሁለት ቫሪያብሎች ብቻ ናቸው ያሉ። አንደኛው ዲፔንደንት ነው y ነው፣ አንደኛው ኢንዲፔንደንት ነው x ነው ማለት ነው። right? x ነው. But it is rarely the case that the economic relationship involves just two variables. ነገር ግን ብዙ ጊዜ ኢኮኖሚክ ቫሪያብል ዲፔንደንት ስታደርጉት አንድ ብቻ አይደለም ዲተርሚናንቱ ከአንድ በላይ ናቸው። right? በጣም ብዙ ናቸው። rather the dependent variable y can depend on a whole series of explanatory variables or regressors የምንለው ለዚህ ነው ማለት ነው። አንድ ዲፔንደንት ቫሪያብል ከአንድ በላይ ኢንዲፔንደንት ቫሪያብሎች ዲተርማይን ሊያደርጉት ይችላሉ ማለት ነው። ለምሳሌ if you want to investigate the determinants of quantity demand ለምሳሌ quantity demand ብንወስድ quantity demand yes of course በፕራይስ ዲተርማይን ይደረጋል። ለምሳሌ quantity demand for commodity x ቢሆን right commodity x ቢሆን የራሱ የኮሞዲቲ x ፕራይስ አፌክት ያደርገዋል አንደኛው ማለት ነው። ሁለተኛ ፕራይስ ኦፍ ሰብስቲቱት ጉድ አፌክት ያደርገዋል። ፕራይስ ኦፍ ሰብስቲቱት ለምሳሌ ኳንቲቲ ዲማንድ x ያልነው ኳንቲቲ ዲማንድ ፎር ፋንታ ቢሆን the price of ሚሪንዳ አፌክት ያደርገዋል። ለምን? ፋንታና ሚሪንዳ ሰብስቲቱት ጉድ ስለሆኑ አንደኛው የአንደኛውን ፈንክሽናል ቫልዩ ስለሚተካ ማለት ነው። right? ለምሳሌ የሚሪንዳ ዋጋ ቢቀንስ የፋንታ ዲማንድ ይቀንሳል። ለምን? ልክ ሚሪንዳ ዋጋ ሲቀንስ ፋንታ ይጠቀሙ የነበሩ ሰዎች ሚሪንዳ መጠቀም ይጀምራሉ ማለት ነው። right? price of related good complementary ሆነ substituteም ከሆነ ኢምፓክት አለው። በዚህ ኬዝ ምን እየወሰድን ነው? substitute good እየወሰድን ነው ማለት ነው። and income of the consumer or the consumer's income is another determinant of quantity demand. right? quantity demand. ስለዚህ እዚህ ጋር ምን እያልን ነው ማለት ነው? simple linear regression ቢሆን ኖሮ አንደኛውን ብቻ ነበር ኮንሲደር የምናደርገው price of the good in question ከፕራይስ ኦፍ ሰብስቲቱት ጉድ እና ኮንሱመርስ ኢንካም። መልቲፕል ሊኒየር ሪግሬሽን ላይ ግን ሁሉንም ኮንሲደር ማድረግ እንችላለን ነው። right? እዚህ ጋር ልጻፈውና ኳንቲቲ ዲማንድ በዚህ ኬዝ as a functions of ምን ላይ ነው ማለት ነው? p1 ብለው price of the good and p2 ብለው price of substitute good እና x ብለው income of the consumer. Now it's going to be quantity demand as a functions of p1 price of the good in question, p2 price of substitute good and x income of the consumer. This is the case of multiple linear regression. This is the concern of multiple linear regression. Simple ላይ ቢሆን ምን ነበር የምናየው?
ኳንቲቲ ዲማንድ ምናልባት as a functions of price ከዛ ምን እናደርጋለን q is equal to ኢንተርሴፕት ይኖረናል obviously ፕላስ ላይኖረንም ይችላል በርግጥ ከዚህ በፊት ባሳያችሁ ፎርሙላ መሰረት ሶ ዜሮም ሊሆን ይችላል ማለት ነው አልፋ ፕላስ ቤታ then p1 ብቻ ይኖረናል ማለት ነው ፕላስ the error እንደዚህ ሲሆን simple linear regression ነው so because we have one dependent variable quantity and one independent variable which is the price of the good in question right multiple ላይ ግን ሲሆን ከአንድ በላይ ኢንዲፔንደንት ቫሪያብሎች ይኖራሉ ሁለት ሊሆን ይችላል ሶስት ሊሆን ይችላል አራት ሊሆን ይችላል up to k ድረስ ይሄዳል ማለት ነው ሶ ፎርማል በሆነ መንገድ ስናስቀምጠው እዚህ ጋር y ብለናል ማን ነው y ያልነው ኳንቲቲ ዲማንድ ነው y ያልነው እዚህ ጋር p1 ብለናል which is price of the good in question right የራሱ የኮሞዲቲ ፕራይስ ነው ማለት ነው ከዛ እዚህ ጋር p2 አለን p2 is price of substitute good የሰብስቲቱት ጉዱ ወይ ደግሞ ከሪሌትድ ጉዶች መካከል አንዱ የሆነው ሰብስቲቱት ጉድ functional value ሊተካ የሚችል ሌላ ኮሞዲቲ ማለት ነው ሶ የዛ ፕራይስ አለን ከዛ መጨረሻ ላይ x አለን x is the consumer's income ሶ ሶስቱም ዲተርሚናንት ናቸው እንደምናውቀው የራሱ ዋጋ ሲጨምር ኳንቲቲ ዲማንዱ ኖርማል ጉድ ከሆነ ይቀንሳል ዋጋው ሲቀንስ ደግሞ ኳንቲቲ ዲማንዱ ይጨምራል ስለዚህ p1 is one of the determinants of quantity demand p2 ደግሞ price of substitute good ነው right substitute good ደግሞ ተቀናቃይ ነው right ሊተካው የሚችል ነው ስለዚህ የሰብስቲቱት ጉድ ፕራይስ ከቀነሰ ሶ ሃይፖቴሳይዝ እናደርግ ኳንቲቲ ዲማንዱ ይቀንሳል ብለን አስዩም እናደርጋለን የሰብስቲቱት ፕራይሱ ከጨመረ ኳንቲቲ ዲማንድ ኦፍ ዘ ጉድ ኢን ኩዌሽን ደግሞ ይጨምራል የሚል አሰምሽን ሃይፖቴሲስ ሊኖር ይችላል ማለት ነው ሌላው ኢንከም ነው ኢንከምም ዲተርሚናንትስ ኦፍ ኳንቲቲ ዲማንድ ነው right ዲተርሚናንትስ ኦፍ ዲማንድ ነው ኢንከም እንዴት ነው ኢንከም ዲማንድ ዲተርማይን የሚያደርገው ኢንከማችን ከጨመረ ፕራይሱ ሪሜን ኮንስታንት ቢሆን ራሱ ኮንሰምፕሽናችን ይጨምራል ለምን አይነት ጉድ ለኖርማል ጉድ but in the case of inferior good ተቃራኒ ደግሞ ሊሆን ይችላል ኔጌቲቭ ሊሆን ይችላል አይተሙ ኢንፌሪየር ከሆነ አንዳንድ ጊዜ ኢንፌሪየር ጉዶች ላይ ገቢያችን ሲጨምር የነዛን ጉድ ኮንሰምፕሽናችን ይቀንሳል ኔጌቲቭ ይሆናል ማለት ነው በዛ ኬስ ለምሳሌ ገቢያችን ሲጨምር ከዚህ በፊት ሰልባጅን ገዛ ከነበረ አሁን ሰልባጅ ኮንሰምፕሽናችን ሊቀንስ ይችላል ስለዚህ ኢንፌሪየር ጉድ ነው ኔጌቲቭ ይሆናል ማለት ነው በዛ ኬስ ሶ ኤኒዌይስ ዋናው ኢንቴንሽን እዚህ ጋር ምንድነው ኳንቲቲ ዲማንድ y is expressed as a function of what as a function of p1 price of the good in question p2 price of substitute good and x which is the income of the consumer ስለዚህ ስንት ቫሪያብል አለን እዚህ ጋር የመጀመሪያው ዲፔንደንት ቫሪያብላችን አለ ራሱ ይሄ ዲፔንደንት ቫሪያብላችን ግን as a function of p1 p2 እና x ነው ስለዚህ ሶስት ኢንዲፔንደንት ቫሪያብል አለን so this is the case of multiple linear regression ስለዚህ simple linear regression ላይ ባየነው ፎርሙላ መስራት አንችልም ማለት ነው አዲስ ፎርሙላ ማየት ይኖርብናል ማለት ነው ሶ እዚህ ጋር ያየነው የሶስት ነው ግን እስከ k ድረስ ሊሄድ ይችላል right number of explanatory variableችን እስከ k ድረስ 10ም ሊሆን ይችላል k 20ም ሊሆን ይችላል 30ም ሊሆን ይችላል 40ም ሊሆን ይችላል ማለት ነው ለእያንዳንዱ ደግሞ ኢንዲፔንደንት ቫሪያብል የራሱ ስሎፕ ኮኤፊሺየንት ይኖራል right from beta 1 up to beta k ማለት ነው ከዛ ደግሞ ኢንተርሴፕታችን አለች right ኢንተርሴፕታችን አልፋት ያለያየ ነው ምናልባት ቤታ ኖትም ማለት ይቻላል ማለት right ቤታ ኖትም ማለት ይቻላል ስለዚህ ኢንዲፔንደንት ቫሪያብሉ ከ1 up to k ይላል ነምበር ኦፍ ፓራሜትር ግን k + 1 ይሆናል ማለት ነው ለምን አልፋ ስላለችን right አልፋ ኮኤፊሺየንት አይደለም ኢንተርሴፕት ነው አልፋ ስለዚህ አልፋም ፓራሜትር ስለሆነ ነምበር ኦፍ ፓራሜትራችን k + 1 ይሆናል k ምን ከሆነ k ነምበር ኦፍ ኤክስፕላናቶሪ ቫሪያብል ከሆነ k number of explanatory variable ከሆነ ለእያንዳንዱ explanatory variable we have slope coefficient betas right starting from beta 1 up to beta k ማለት ነው ከዛ ደግሞ አልፋን ስንጨምርበት k + 1 ይሆናል ማለት ነው ሌላ ምንድነው እዚህ ሞዴላችን ላይ እንደምናየው ሁሉ ሞዴላችን ላይ ምን አለን error term አለን right we have the error term or the disturbance term or the stochastic term የዚህ እንግዲህ ዴፊኒሽን simple linear regression ላይ ካየነው የሚቀየር አይደለም ተመሳሳይ ነው so the disturbance term is of similar nature that in a simple regression ስለዚህ simple linear regression ላይ ካየነው ሌላ አዲስ ራሽናሊቲ የለውም ኢረር ተርሙን ወደ ሞዴላችን የምናስገባበት አንደኛው ምንድነው the basic random natures of human response ነው ሁለተኛው error of aggregation ነው ሶስተኛው error of measurement ነው አራተኛው errors in specifications of the mathematical form of the model ነው and any other minor factors other than the x that may be influence y so እኛ ለምሳሌ በቀደሙ ሞዴላችን ላይ ኳንቲቲ ዲማንድ as a function of p1 price of the good in question ነው አለን p2 price of later good ነው አለን
then we have x income of the consumer ነው ማለት ግን ከነዚህ ውጪ እኛ ኢንክሉድ ካደረግናቸው ከሶስቱ ውጪ ሌሎች ፋክተሮች ይኖራሉ ለምሳሌ ሄልዝ ስታተስ ሊኖር ይችላል ሄልዝ ስታተስ ኳንቲቲ ዲማንድን አፌክት ሊያደርግ ይችላል ኤጅ ይኖራል right ኤጅ ኳንቲቲ ዲማንድን አፌክት ያደርጋል for the given item ሴክስ ይኖራል right ወይ ጀንደር ይሄ ራሱ እንደገና ኳንቲቲ ዲማንድን አፌክት ያደርጋል ሌሎችም አሉ እነዚህ ኢንክሉድ ያልተደረጉ ቫሪያብሎችም ኮንሲደር የሚደረጉት through the error term ነው ማለት ነው ስለዚህ error term ምን ጨምረው ወይ ደግሞ ኢንክሉድ እናደርገው because of basic random nature of human responses errors of aggregation errors of measurement error in specifications of the mathematical form of the model and any other minor factors other than the x's that may influence y ምንድነው ዲፔንደንት ቫሪያብላችን ነው ማለት ነው ጉድ ሌላው ሲምፕል ሊኒየር ሪግሬሽን ላይ እንግዲህ ጀነራል አሰምፕሽኖችን እንደውም ከተለመደው ትንሽ በዛ አድርጌ 10ን ነው ያሳየዋችሁ ጋውስ ማርኮቭ ክላሲካል ሊኒየር ሪግሬሽን ሞዴል አሰምፕሽኖችን ሶ በተመሳሳይ መልቲፕል ሊኒየር ሪግሬሽን ሞዴል ላይም አሰምፕሽኖች አሉ ራይት መልቲፕል ሊኒየር ሪግሬሽን ሞዴል ላይም ተመሳሳይ አሰምፕሽኖች አሉ አሰምፕሽኖቹ አይቀየሩም ተመሳሳይ ናቸው the only difference የመጨረሻው አሰምፕሽን ነው የመጨረሻው አሰምፕሽን no perfect multicollinearity የሚለው ማለት ነው ሶ ሲምፕል ሊኒየር ሪግሬሽን ላይ መልቲኮሊኒያሪቲ የሚፈጠርበት ምንም አይነት ሚንስ የለም ምክንያቱም አንድ ኢንዲፔንደንት ቫሪያብል ነው ያለን ግን መልቲፕል ሊኒየር ሪግሬሽን ላይ ከአንድ በላይ ኢንዲፔንደንት ቫሪያብሎች ስላሉን በእነሱ መካከል ኮሊኒያሪቲ ሊፈጠር ይችላል ስለዚህ አዲሽናል አሰምፕሽናችን no perfect multicollinearity ለዛ ነው እዚህ ጋር in order to specify our multiple linear regression model and proceed our analysis with regards to this model some assumptions are compulsory but these assumptions are the same as in the single explanatory variables meaning the case of simple linear regression model right developed earlier except the assumptions of no perfect multicollinearity ስለዚህ ልክ simple linear regression ላይ ያስቀመጥናቸው assumptions እዚህ multiple linear regression ላይም ሆልድ ያደርጋሉ ነገር ግን additional assumption እንጨምራለን ምን የሚል ነው ያ no perfect multicollinearity የሚል assumption እንጨምራለን ማለት ነው ሶ እዚህ ጋር የመጀመሪያው assumption randomness of the error term ነው ሶ error termችን deterministic አይደለም right stochastic ነው random ነው so the variable u which is the error term is real random variable it can be negative it can be positive it can be zero right and it is not deterministic right deterministic አይደለም so random ነው ማለት ነው ይሄ መጀመሪያው assumption ነው ሁለተኛው zero mean of the error term ነው or the expected values of the error is equal to zero so error positive values አሉት negative values አሉት ግን expected value average negative value is expected to be cancelled out by the positive value and at the end of the day we expect the average or the mean error to be equal to zero so zero mean of the error term እንለዋለን ማለት ነው ይሄ ሶስተኛው homoscedasticity or constant variance right constant variance of what the error term so the variance of each errors right, is the same for all x values right for all x values that is the expected values of the error square is equal to sigma which is constant I የለውም እዚህ ጋር እንደምናየው ምናልባት እቺ ልዩነቷን ኮንሲደር እንታደርጉት እዚህ ጋር the expected values of ui አለው እዚህ ጋር right observation አለ ማለት ነው እዚህ ጋር ግን የለው ለሁሉም አንድ አይነት ነው ማለት ነው ኮንስታንት ነው ስለዚህ ለዛ ነው እዚህ ጋር ስሙ ሆሞ ማለት ዩኒፎርም identical the same ማለት ነው right homoscedasticity or constant variance assumption አለን ማለት ነው then አራተኛው assumption normality of the error term ነው so አራተኛው assumption ማለት የሁለቱ assumptionዎች summation ነው zero mean of the error term and homoscedasticity or constant variance አራተኛው ይላል normality of the error term ስለዚህ የሁለቱ summation ነው ያልኩት ለዛ ነው so the values of each errors are normally distributed with what with the mean of 0 and with the variance of sigma square with the mean of 0 ስንል zero mean of the error term ነው with the variance of sigma square ስንል constant variance or homoscedasticity ማለታችን ነው ማለት ነው good assumption number 5 no auto or serial correlation right the consecutive values of the error terms are not correlated or the expected values of ui and uj is equal to 0 right the expected values of ui and uj is equal to 0 so ምንም አይነት serial correlation የለም ማለት ነው ወይ ደግሞ no auto correlation so the values of ui corresponding to xi are independent from the values of any uj
corresponding to xj, right? So given that I and j are not equal, right? So the expected values of ui and uj is equal to 0. ሌላው ምንድነው? independence of the error term and the independent variable, or the covariance between the error term and the independent variable is equal to 0. ስለዚህ the expected values of ui and x1 is equal to the expected values of ui and x2 which is equal to 0. so በኢንዲፔንደንት ቫሪያብሉ እና በኢረር ተርሙ መካከል ምንም አይነት ኮቫሪያንስ የለም ወይ ደግሞ ኮቫሪያንሳቸው 0 ነው ወይ ደግሞ ኢረር ተርሙ ኢንዲፔንደንት ቫሪያብል ላይ ዲፔንድ አያደርግም ማለት ነው the expected values of ui xi is equal to 0. so this condition is automatically fulfilled if we assume that the values of x's are a set of fixed numbers in all hypothetical samples, right? so ትዝ የሚላችሁ ከሆነ ሲምፕል ሊኒየር ሪግሬሽን ሞዴል ዲስከስ እናደርግ ሁለት አሰምፕሽኖች ነበሩ አሰምፕሽን ነምበር 2 እና አሰምፕሽን ነምበር 8 ወደ ኋላ ተመልሳችሁ ሌክቸር ቪዲዮን ማየት ትችላላችሁ so the values of x are fixed and repeated sampling ይላል assumption number 2 assumption number 8 ደግሞ variability in x values ይላል ስለዚህ አሁን እዚህ ጋር assumption number 2 ነው ሪፈር ያደርግን ያለ ነው assumption number 2 ነው በዚህኛው ኬዝ ኮንሲደር ያደርግን ያለ ነው ማለት ነው ዜን የመጨረሻ የጨመርነው ምንድነው no perfect multicollinearity so the explanatory variables are not perfectly linearly correlated so this is assumption number 7 አሁን እዚህ ጋር ምናልባት assumption number 7ን ያው ከዚህ በፊትም አይተናል ግን በሌላ መንገድ ነው simple linear regression ላይ let's say we have y is equal to alpha plus beta 1 x1 plus the error number, right? ስለዚህ x1 ከማንም ጋር ኮሪሌት ሊያደርግ አይችልም right? ከማንም ጋር ኮሪሌት ሊያደርግ አይችልም ስለዚህ ይሄ assumption number 7 አልነበረም no perfect multicollinearity የሚለው ነገር ግን ይሄ simple linear regression ነው ነገር ግን multiple linear regression ላይ we have more than one independent variable ስለዚህ alpha plus beta 1 x1 plus beta 2 x2 plus the error ሊኖር ይችላል right? ለምሳሌ ይሄ ምንድነው አለ ይሄኛው simple linear regression ነው ይሄኛው ግን multiple linear so this is going to be multiple linear regression ያው ተመሳሳይ ፎርማት ልከተል ብዬ ነው so this is going to be multiple linear regression right regression so እዚህ ጋር ምን አለን ማለት ነው ሁለት ኢንዲፔንደንት ቫሪያብሎች አሉ x1 እና x2 ስለዚህ assumption number 7 ምንድነው የሚለው no perfect multicollinearity ምን ማለት ነው x1ን as functions of x2 ኤክስፕረስ ማድረግ መቻል የለብንም ወይ ደግሞ x2ን as functions of x1 linearly ኤክስፕረስ ማድረግ የምንችልበት ሚንስ መኖር የለበትም እንደዛ ማድረግ የምንችል ከሆነ x1 x2 ላይ ዲፔንድ የሚያደርግ ከሆነ x2 x1 ላይ ዲፔንድ የሚያደርግ ከሆነ ቤታ 1 እና ቤታ 2ችን ትክክለኛ አይሆኑም ለምን ቤታ 1 እኛ እዚህ ጋር ያልን ያለ ነው right ቤታ 1 ምን እንዲያሳየን ነው የምንጠብቀው the change in y because of change in x1 ነው right ቤታ 1 እንዲያሳየን ፈልገው ቤታ 2 ደግሞ the change in y because of change in x2 ነው partially impact ነው እንዲያሳዩ ነው የምንፈልገው ነገር ግን x1 as a functions of x2 መገለጽ የሚችል ከሆነ x2 as a functions of x1 ኤክስፕረስ መደረግ የሚችል ከሆነ ይሄ ነገር ትክክል አይሆንም ማለት ነው right the change in y because of change in x1 ማለት አንችልም ቤታ 1 ለምን x1 change ካረገ x2 change ካረገ x1 change ያደርጋል x2 ደግሞ change ካረገ x1 change ያደርጋል እንደገና functional dependence አለ ማለት ነው right so ይሄ ደግሞ invalid ያደርግብናል ቤታ 1 እና ቤታ 2 ስለዚህ no perfect multicollinearity ሚል assumption አለን ማለት ነው assumption number 7 so ይሄንን ነው የጨመርነው multiple linear regression ላይ so ጠቅላላ ስናደርገው simple linear regression ላይ አንድ ዲፔንደንት ቫሪያብል ነው ያለን ኢንዲፔንደንት ቫሪያብል ነው ያለን መልቲፕል ሊኒየር ሪግሬሽን ሞዴል ላይ ደግሞ ከአንድ በላይ ኢንዲፔንደንት ቫሪያብሎች አሉን ማለት ነው ሶ አሁን እንዴት ነው ለነዚህ አይነት ሞዴሎች ቤታ 1ን ቤታ 2ን አልፋን ኤስቲሜት ማድረግ የምንችለው የሚለውን በቀጣይ ቪዲዮ ነው ማሳያችሁ እንግዲህ የምሰራቸው ሌክቸር ቪዲዮዎች የሚመቻችሁ ከሆነ እነዚህ ሌክቸር ቪዲዮዎች መታሰቢያነታቸው ለእናቴና ለአባቴ ነው የሚሆነው ማለት ነው ሶ ሌክቸር ቪዲዮ የተመቻችሁ ከሆነ
ቪዲዮዎቹን ሼር በማድረግ ቻናሉን ሰፖርት ማድረግ ትችላላችሁ፣ መደገፍ ትችላላችሁ። እስካሁን ድረስ ሰብስክራይብ ያላደረጋችሁ ተማሪዎች ደግሞ ሰብስክራይብ ብታደርጉ ትጠቀማላችሁ። በተለያየ ዩኒቨርሲቲ ላሉ ጓደኞቻችሁም ሼር ማድረግ እንዳይረሳ። በቀጣይ ቪዲዮ ምንድነው የምናየው? መልቲፕል ሪግሬሽን ሞዴል ፓርት 2 እናያለን። ኤስቲሜሽንስ ኦፍ ዘ ፓራሜተርስ ኦፍ ቱ ኤክስፕላናቶሪ ቫሪያብልስ ሞዴል። ስለዚህ ሁለት ሲሆኑ እንዴት ነው ቤታ ኖትን ወይ ደግሞ አልፋ ማግኘት የምንችለው፣ እንዴት ነው ቤታ ዋንን፣ እንዴት ነው ቤታ ቱን ማግኘት የምንችለው የሚለው እናያለን በኦኤልኤስ ሜተድ ኦርዲናል ስኩዌር ሜተድ ኢን ዘ ኬዝ ኦፍ መልቲፕል ሪግሬሽን ሞዴል ዊዝ ቱ ኤክስፕላናቶሪ ቫሪያብልስ የሚለውን በቀጣይ ሌክቸር ቪዲዮ የምናይ ይሆናል። ታንክ ዩ